Eruma guys, takulandira nisoni ku Amuna Miso TV, Ghetto Umbrella Show representing. Mene nanenela guys kuti tikhala tikupanga resume. After patata miyezi ngapo, tinasiya kaye kupanga ma interviews pazifukwa ziwiri zitatu. Ndiye nova ndabwelaso mu studio mwa Amuna Miso mene mukuonera background as usual. Tili mu studio ife dakalibe konkuja. BTs, tipaseso fire. Artist unali esata kubwela, Blantyre, Mangoti, Lilongwe. Kulikose artist atakumareveza ku studio ya Amuna Miso. Ndekuta mwina mutangodabwa kuti ndili ndi ndani mu studio muno. Mu studio muno ndili ndi artist wa mu Blantyre muno. Artist amene azichulike. Ase Bobo. Zabora mwene. Ndakulandira mu studio ya Amuna Miso. Yeah, tutauzi asema kai kuti aziwe kuti ndiwe ndani andi wabweresera zotani. Akhalaso akonekaso nyimbo zakoso pompaso. Tauze amalawi. Okay, ine ndi controller ndimakhala ku BTs konkulu. Ya wandabwera ndi ma video enake atatu. Koma imodzi inake ndi anyuwa ndimene mafaniza pange premiere atatu ake ndi Dono. Ndi ndimayimba afro dance ndikuti zambiri zonena pompa koma. Alright, Ruma guys, ndimene ndamulandilila controller. So pano ufana ndi controller. Okay, ndi controller not controller yeah. Okay. Alright, mwina guys atha kumangona ngati kuti ndi controller. Kuti controller mesaliwo kai koma ndi controller. Ase so pano yo kuti uyambe kuimba chinakupangisa ndachani. Okay, kuti ndiyambe kuimbe pala Zeblon kunda maziwa Zeblon. Yeah, mina chaundi yakugwanga. Alright. Makano undirande ende basi kuti yakupesa nyimbo zawo zijenchani aluzo ndipita ku studio kuchizika kulopa mayona ndene zoti basi kumaona kuimba yenchani ndi basi nangu ambalo kutuloka sota sokwamba sokuimba yenchani. Okay. Yeah. Okay, so far iwe yono kulowa mu studio unamba chaka chanji? Number 2019. Yeah, 2019. Ma projects amene waweka mboyo mweka ndi artist ndi ati andi tsogolo la nyimbo zako kuona kuti lifikira pati. Okay. Artist ambisina weke na uambile. Alipo benake kuma ndiwezi sina weke na uambile. Ino busy na miyana sound. Na justness ndani. Ena sobali ena kina miyana uwanze zoti nyimbo sina rugi. Yeah. Kumana wa sugoi ribu kuma wiswezi. Okay. So pano anthu akamafuna kuimba iti pamakhala mwinaso anthuso atha kufusa kuti munthu akamafuna kuimba pamakhala zolinga. Mwina makamaka anthu makamaka ati mayuti amakonda kuti kuimba mwina basi afuna kudya mababy kaya zingoma mowa for entertainment basi chabe yoyo music yako uyetenga as a business or basi you just do it for fun. Okay, as a business. Because but it's not like business food. Zuri muna sogomu zinangandi bangisoni za kendrama ndezina vuta ndia wana nozuri ndiya board ndibange music kuri muna sogomu za kaudi nduzithandiza bandi. Okay, sure. So pano music ya ku Malawi anthu makamaka ngati ya dance chana makonda ku bifa chanchani iwe nyimbo yako you based but my true story kapena basi susu na bifane kuti munthu izo bifana ndi mazi mwe kwambiri zachikondisi umasuri ma story narage mina ma friends amatongo ndusa kuti say kuteni wachitika zakuzakuza ndi ndimangozimenya zimene zazonga kuti zikhale no munyimbo no basi kuti ningozifotokoza ya. Okay. Sure. So far chaka chathakaleji apa ndiye ndimene nyimbo tiaonesa ntu Dono. Dono, okay. Okay, that is I don't know. Ndeno zamdanso zanu. Zamdanso nakuri ngokhala Dono. Okay. Yeah. Okay. Ruma guys taonera ni nyimbo imene akuti Dono imene waimba premiere yake ndi pa Amuna Miso TV. Taonera nyimbo imene. Somebody masamba munsenche oloko skundi mabwela no mapoketo deile kimango jela denche olonkama osasukila koketo zose zinakozapo limbana ndini izonzako zose zinakozapo ndikukumbuka ndakuza kanga. Why you do this to me, you killing me? You can see now you follow me. Why you do this to me, you killing me? You can see now you follow me.
ine siwolako nandila kisandiwe lelo saoneke ngati ndinoyipa ndinanena sinkonisolela mimba ndiye kazipita sodi ndine mpawi ndinanena kale that me a phone nena kale if you fajoka kuti I don't know the way you call me baby I don't know ndi matawa sindikukana koma ndimaopa sindingatolela mwana kulima taipa sela ikamba butola wina lelo ndikapa shamba lelo wandisiya pamoto za chisoni ndaonjeza mavuto wandisiya pamoto za chisoni ndaonjeza mavuto sejondi nkati kosambati masamba monsenche oloko skundi mabwela no mapoketo teile timangojela denche olonkama osasukila koketo zose zinakuzapo limbana ndini izunzako zose zinakuzapo ndikukumbuka ndakuza kasori ndinapawi ndinanena kale that me a phone ndinanena kale if you fajoka kuti I don't know the way you call me baby I don't know Eyedu makaizi kanyimbo ndikamene mwakaonera kakuveka chapa sipo eyedu ase so pano nyimbo imene concept video ndeili mwala concept yake kweni zinakhala motani kweni anthu aimvesese okay concept nzoti ana friend anangunduza kuti ase kankaze ukereka zaitika izi ndizi chencha andifolokosera izo ndi mix ya friend athu Dono also ndino sechita sobo chencha azimene mafolokosera nyimbo so mine mwaionera mwe basi ndene nangoona zoti basi bwana yangoita ndikangoimenya ku studio kuja kuti ndingoifolokoza kuti ikhale ka story kenaka all right okay so pano kumala kuno maziwa say ma connection amakhala ovuta so pano iweyo music industry who are you connected with kuti zinthu zako zizikuthekera okay aopa ndimaweka ndena staff connection ndi weka ndena staff awoshi geza kenda mino okay unakumana nawo banje okay staff awoshi nezoti neli ku studio kwa trainer yake kumadawa sendachula zina simwachula ifo cha ndachule atauliza chule kumano okay beef mazi okaziwa kuti andine amenewe na ku studio kwawo basi nikuimba nazotira deka undifilisa no nyimbo zina jambula no staff awoshiyo asiwaona ta ndataenda abo amajambula ndi producer sonke nelo abo manje mine bajinasirira nyimbo zichenjenchane ndafaya kutheni ino imbira foni asira ndibonye ndi namba ya taja mandifilisa ma video awo amene amajambula nangone bangekino basi nangoidula ndikwalembera message sako ndiyanka ndipo ndikhala nalimbika napita pa FB pa page yake namuhala napizoti pa namba yake janakhala nayo ndikumuhala kuti boss ine ndimapanga mari kisina muzoti ndimayimba fana nzo ndikamuzoti ndimayimba mina zipizoti ndiuza zimitengo chenjecha ndenaona kuti athawa ndozoti ndimapanga mari nauzoti asine ni graphic design nje ndimapanga mari ada bobo rone sina mfisa madweka jana bizoro wafira no madweka jote panga ulipo namba weka na sina muzibo ni mayimba nangu dekha ndare da no phuma basi namba weka na madweka ja amandivasa no osati yake kuti amayimba mona mandivasa makeza mina mendo studio kwawe da panga va tamanga madweka nene mapanga madweka mina ja basi panga yonchija dena samuzota si ineso mandi mayimba ntaina yake mayimba hii ndifilise nyimbo sana namfilisa nyimbo inake mena imbia kwata omwe ajaso basi namfilisa bro track bro musanduze ndoti ndiza kuchambuleni wale ndaanza kubone nabanga siku ataja nabwira anazani chambula for free basi nabizoti nyimbo charuka naruka soza bo nyimbo kenali ina yake komati ifilisa bompa sije unyene yeah ifilisa bompa
atayi nenda kugwira nawo nobati pamene pamene po staff awo shaja basi namba kuika nawo namba sokumvana nawo kwambiri sokuposa kuti ataja ninkamemba namba aja pamene ndimafana izali okay, nice ero makazi ndimene ndikuchirira ndi controller mu studio ya Amuna Meso nde iye wabwera ndi ma videos atatu apapa sei makazi afire nyimbo yanji. Okay, apapa afire Magic Love. Yeah. Ero makazi tafirani Magic Love pa Ghetto Umbrella. Amuna Meso TV representing. Tasangalala ni magayi. Ero makazi tu controller ndimene akubwerera imeneyo inali Magic Love makazi kande mwaifira bwanji nyimbo imene ifende kunoko ndi tikusangalala nayo ase sopano Magic Love utafotokozele anthu sopano amvesese Magic Love kalonde kana kake basi kaba izi nazoti nava kwa staff tena yake ndana kunzoti ase ndakupangira kabita kamuta mumenye yoisha ndinadeka umene kuja ndikuli ataina kuti madile nchi anembena ya misala anembena ya idole yenjanjana amaimba bo ya basi namba upanga gossip pamene paja malingana kapiri kache manenga za freestyle zija basi panga anandizoti ase nyimbo ikaitwa yake Magic Love ya Magic Love ndi namba kambira nditi zikamba zoliyana si Magic Love basi ndoti zikukanga kupanga ina yake nkazi usoka yenjana panamba kulembe umene kuja then tayimba no nabanga dongofori jambule big okay ndi zapo kwambiri so pano ase inu muntu ndi muntu makhala ndi ma side hustle apart from music you have to do something dina jake apart from music umabanga jani okay ni graphic design mwina magezi samangona logo yani umana atakisa kwaziwa balena so magezi ngene maweka nawo kumana samandiziwa zote atawira ndi ndani kuzomangoje nawo pa FB bajaga bina pa WhatsApp kutasema umenya atu ekenje nchani wano controller nduno ndinero kale yetu makazi controller so wama artwork amakungidwa mwina mangona maselebwa mbiri so amampeza mfana amene ndi munthu okuti ali ndi luso loyimba plus so ndi graphic designer ma video editing iso ma video so ma picture yenchani sure so pano makazi ndi angakupeze bwanji in terms of communication kandi pa Facebook kandi pa chani mwina okay
awuri ambeka ndi Facebook cause zina Facebook ndi kuli wose no pa TikTok pa Instagram pa Twitter control Swea control ndi kuti muyambeka kulemba control kumaviro ndi museke LER Swea ndi waswea uja kumano mujose ala kumaviro yankhala Swea yeah ndi kuti control Swea ndi kuti pa Instagram pa TikTok ndi kuti kusekona ngoza senere number ndi kuti 09 mozi 8 60 91 73 ndi mukhoza kuti hita kaya pawapo makhoso ndi ndifana sure ndi kuti zabobo alright yedu magazi ndimene tikuchezela mu studio mwa Amuna Miso mwina so magazi muna mutha kufuna kuti muzitipeze feyo just hit Amuna Miso pa Facebook yafe ndi Amuna Miso TV pa YouTube don't forget to subscribe to our YouTube channel Amuna Miso TV vayonde kuti mwatilemekeza mukangomanga subscribe chili chose chaife muzonela ma interviews ndi mbwe maartist amene simukwadziwa namuzaziwira pa Amuna Miso TV yomweyi yedu ndimene ndikuchilira ndi controller mu studio mwa Amuna Miso artist wako Blantyre konkuno mase so pano kodi umama papa pali je disposable muli jani akatika jangara mumaika jangara chamba mabanda ai mas yamba de mas ndio venga okay kuma ntoma nezuri afana masura yambe chele kamino mukandi chani kumene ndi sina sute bwa ndi ndimangisanga kuti basi mageza zindinena kumalo zinthu zosamapange ya okay apo ndikajanga muli ndi babes ino babes ndi ukova kuchulari dajulani lamuchileni madamu afiri madamu afiri kuti a controller tichula pa interview ya ande kuti amatikoda akandi kuwapula kuti okay nde za geri no sopano okay za geri na number ndra 4 okay ya baba ndiri pa vebiso ndimoyika pa masema za graphic design zomwezi alright tiwaminya zima billboards yamazona town zija zimabana yajani kuma solo magulisa so maochi kumene kwa bow majana zima broofies yanje jani timagulisa stuff kumene sende ndiwe dolo rumema kudalira ife muri bangire jeni lokora se ayi bagiro gwe timanga zwezo kumene timawika zimezo okay zima billboards in town zimja yeah office tuli ba masema so mna magezi so kufira so da uta ma contracts chanchane so to operate so ndi body so ba uchiba Kristo wani waje kuti maika staff no ro makaulizo liga ndi nyimbo murulusa timatawe faka amene wachabu physics rumweka naye so abizoda ndi nyimbo kutulusa ka ndi mwezi wa mawa limaika amene wachabu atuikisha bopo okay ndi nice ma billboard so ali pa agent bando bopo office bando bopo ndi nice let's honoru anturu akaba kustudio kwa Amuna Miso pamafunika freestyle ndubase beat onde okay kuma ngoyesa kuma ngoyesa ngoyesa okay ruma guys ndimene tikuchilila mu studio mwa Amuna Miso takhala nepompo kena kono mfana atipase freestyle tifuse so mafuso awiri atatu a personal life yake msovana takhala pomwepo ruma guys tabweraso mu studio ya Amuna Miso ndimene tikuchezera ndi controller Ghetto Umbrella Show ase so no mazi before ndisana vase vachatauza kuti you kill the freestyle right tisanabe ase kumala kunoko mandis mwina so yeso ukablowa se ma jenena akakuhita a controller timenye collabo mabruri hayi mazo bruri bali stena amene na mwina na kwanga kuchibonge bwina utakwachula popo wambi ndi za graphic designing za artwork zinde ena kandi banga kuchibongwe ma story ni mafila kwambi zote awande ndimangira zote mwene zamenye nawo jani ya ndimakandu kwa hita yona of course inakenda weka nawo ambiri aina kibobia sone acha ndamenya po matweki malemu wali crazy yambo kuna magezi sakuziona ata ndane atweki ambomweja mwana musingo natweki ambomweja fada kendi feo taweka manager magezi ambiri na GGC ndandan weka nawo nde bala fada sent real estate and fada ni mafila so wambiri
then nasawekera tweki basi pa FB baje iba WhatsApp kan nahira muli baje nampempha chichisiya sichichisi mafuna ineyo namba yanda ya senti anandipasa ayo namuhira hai basi namba kulimba message yomwe che mani makufida ndi kwambiri chanchani aralusaba mwewe mumpano mimi ndenda khala busy mani matweki ne umaye usatulu menya atweki ndatenda tumizira fada jamuna afi tumiza atweki kuzotumiza so chiwiri osamande yanka ndena ngono zote awa muna sikugwira nde bala fada so nyimbo imene yaone atha ya Magic Rap. Okay, sinaone kubwera ya Salemozi ya magina nikafa zuri ndipange fija ndi medicine. Yani kafa nimenye da fada minaja ndi nawo zota save. Ndi ndikanyimbo kina kake chanchana. Anamzaranza bubo. Basi namba kwa hita man tapanga tikamenye nyimbo ichi nena ngusiyanga the face yawe kuna kusekunda minya bubo. Tapanga nsori tikakwere chanchana aya daja suma kuyenda zina zake zija basi mango ntawa chanchani. Nende banga bwanji basi naunganzodani ndikangoimalizisa ndishuri ndoti ngukhala single basi ndoti nyimbo so mariyo ne kompano mimi nikafana mimi medicine umaneme nyandeka naishura ndekanza bubo nangoza staff wanangu ndozota ati shure bubo sauva ndoti sabubo mwina medicine amafuna ina yake chanchane draw inanga za draw sana nduzi fakana nduzi za draw ndoni nanga isisene umbali yanga zodi ndipangiza draw komano sina ngasone zodi ntana kisu nikawekera smart work mina kaona ba ankaita bi mina manyansi ka singate uziwa kuti missionaire na lotani mano wanga nduzi ta device Saturday ndikauzo saya man Saturday zodi jana device Saturday Then you know mu blog kuti ava wafika simaje santi ma blog andi mova iweyo madu ikakondenda apo de atukenda kuzingwa jesaso ma blog yani olibe life imene kapita life imene de mazi life ya ma blog man uneso ujesa na ipo okay era mwene asi controller bro tabelaso antu makenzi wapase freestyle nde balibiri nake wande menya ndi Zanda Africa wandibweresera dzula kunena kuti muwike nuyo ndeyo sakwekesa Zanda Africa fandi beat maker wene wabwino kwambiri Mia controller swat Freestyle mchitango gonana Osana matina mpiatana kukoma then me feel biata tomorrow me tell ya osana mandi we greater siku nkupita siku lina ndikubwela alipo controller masteni yes ine kutulukila osachedwa ine kumukokela ina debwa ikota ndabwela ndikankandi pekele kota mutu kusungulila ngati mota anapeleka fuso marikonda mota Ntima unagunda misozi ndikutika nditamva izi ndinaliwo kudzika ntima umalola kwa matupili makana makolo akondwela akamfata chimwitsana ezovura maganizo nonkubwela ochuluka pokanisila moto suyamba ukakufuka mitengo ya chikondi yose kuchoka ndinaganiza zokana lita za soka amuna misoko mazikumveka kane indi ya straight siyongopeka uyana sorry beat it man amuna misoko mazikumveka kane indi ya straight siyongopeka uyana linkazi wakuchileka naganiza zozipa ndikakangono kabiri kawazi my guys makai ndeno sopano akafuna no ijeni no sopano ngati pa YouTube do you have a YouTube channel yeah okay ndekuti nyimbo zako azipeza so ndoti mose yasoka control so ndoti channel yene muyiveza ndoti zina sonkuzozipeza so ma staff awo umene kusuka ngoseya ndoti bobo okay tisana mmalize zose mwina pali mafuso ena kesina kufuse ma guys mafans yako wauza komaso wapasi nokuti wapasi njale kuti controller akubwera bendi mabomba fine ase style wawe yasende apo for storytelling it's not a joke mapanga storytelling panga composition in about this is freestyle koma composition yako ndaona kuti ilinyana you just keep pushing
ufike bebe na vake Yeah. ma guys Malawi imudziwe controller Yeah. Okay, awova chimene ngauzi mafanza ine chachikulu manene manyadire kwa magazi amene amandifire sindingaziwese kuti ali bwangati ena ake mwina kutaka mango ndiona ngero muchete afana amayimba ndi mafira kumasanga ndiuze exactly anthu ngati amene ajaso ndi mafira so ta magazi ndizanyadwa apaso kumastaff imene ngubwera nayo ndoti kuti ndisaweke apo pande ndi chaka chamawa kumano mavideo angabwera ndoti ndolusa kwambiri akhalapo ndoti unese afira uma tingote Ero ma guys ndimene ndachezela ndi controller mu studio ya Amuna Miso. Koma tisana kwangule zonse. Nyimbo, tike nyimbo yomaliza tike anthu afite. Yomaliza ndikhe magina. Magina. Ndachikondiso rimene. Lava boy. Okay. Magina inaruka no yainakiro keijesa naturuke. Koma muzwa kale femix wachikero yuti yani. Pamela japo silingafikire bwa. Musamaziphekisa musamaziphekisa. I say you can do anything. Iyo ngati ali anthu yonso ni munthu. Utopanga chile chicho sosamazika anda. Ndikula koma no inaturuka no yaina ujeni just naturuke. Aina kero keijesa naturuke. When marusa ende magina ndi patabika ni mwezi makeza just nangoda boso magina sunate ndikwa ipata. Anthu ayionere magina yo mabasi. Okay, kumaso video mene ndoyamba kuweka ndi staff ene mene magina. All right. Video mene kuti ndizigirana ndi staff. Tiona ndo ni makhandu kuweka naye kumaso mafira kwambiri you see. Afada hapo kwambiri. Sure. Ifero nyadila kuti titakuitana ni ule yasi. After taona madwe yako plus nyimbo yako ntayonera. Na wao alinyaro abwere basi ku studio ya Amuna Misobe aonese ziwiri zitatu ndi freestyle so wakilaso yani inenda tokoza kuti unavomera kubwera kwako ku studio ya Amuna Misobe ndikuona kutokoza so kwambiri ndineyo pake isizophweka kuti Amuna Misobe nditane anaona beke nakake kuti afana abwerebe move us on the first freestyle first interview after long play so miezi 9 mwene tilo fly ni get up lesa koneka Amuna Misobe bombedi ndireje kugamwe number 1 haraka ikale of course abandira na okay kumene number 1 haraka ikale Facebook Amuna Misobe ndimafuna nini zabwere Amuna Misobe masini ero asay ndino controller so ma videos amene waona so pano amawekera ndani kapena mapanga bani amawekera ma video amene wawe awanyoni watatu amene ndi apa wandokera ndi staff awoshe ndineni wanyadira kwambiri paki kuti ndikuze zimene zimachitika ma video awa muzimuna fada wasa ura kuna mwana zoti ndikamakaimba musha ndipita ku studio kwawo ndikabva kumene kuti ndikaimba nyimbo ndi amvizira olifusa sekuti kuchiri mboma kuya ndrama zingasanga makhala kubangwe basi nimuzasi limakwera itanzi amvizira ndirusira 5 pin muuse transport basi ndikwera basi ku video ucha zoti ngati video ya Dono ine transport imene use ine 1000 kwina kunendo wapasi nakakumana imene najambulira ku nendo wapasi napita nda friend angenake basi nanguza pini kumano zimene zinkachitika mene kuku mwina 60,000 inapita modelo kumene sinekepo kanthu zovala ndibweresera magic love ichaso zovala ndibweresera makina zovala sana ndibweresera ineni nimanyadira kwambiri sizoneka ndingathokoze bwanji kandi zathokoza bwanji sindikuziwe kuthokoza kwende kuti iwe uzingwemba nyimbo zabwino basi mene upitirize kuimba nyimbo zabwino chifukwa chake kuthandiza support imene akuperekayo chifukwa chake so anaonanso kuti amfana amatha kuimba ndotino koma ndizanthokoza mapaderadera pake ndizazikulu zimene mandipangira pake sizophweka mene magazi mene amanziwiraso nchanayo kuti amve zoti fada chamapangira ndinake. Alright, okay. Iferu tinanyadira kuti munabwera ku studio kwa Amuna Miso. Koma tisanamalize mwina ma shout out kwa mafans ako, ka Pepsi kako, basi. Okay, big shout out kwa staff Oshi. Wajiwinda kwa mina ndivasazine ne ula controller kuti ndikhaye controller. Na tana ma exclusive.
atamira pasazina ku ya controller lose controller Swea nechokera kuti kwatamira ndi producer sunaye tango center stereo kumene kumaimba no afro dance mix ntana ke ndeni nayo wa dance weniweni mwana wanangu khanga ndaiswitcha kuti zimenya no afro dance atamira nanguzoti bro zina anu ikhale controller ande nice kwa magazi amene moika ine maefero wanyenjenjani kuli control amene chako ndatamira zinazo bali kaza za efero zinjenjani anozoti mani mukhale control ndatawo kibobo national fila national ndapo ya shout out to Maoni Studio makeza kumaona ina Fergama aina Belby aina magazi ali kwambiri koma ina Renji. Shout out to my bro Wazopsi amene onenda fadori kuli kosendi yonchi ama ntaniza zero so shout out magazi ali kwambiri chiri mbakero so nimakufira nose ndirande pakendande sonenda khamo bangweso shout out ane mchiwo shout out amuna miso nyarwa magwana Tatogoza. One time. Ayero magazi ndimene ndachiria ndi controller. Nyimbo zake ndi zimene mwazifira so ma videos zake ndi amene are super mwaonerawo. Basi I'm signing out. Peace.